fier d'avoir fait ce match. Pratiquement, l'USMO est qualifié pour le deuxième tour, pour l'INCA. Oui, pratiquement, mais comme vous savez, on aborde toujours chaque match. Et nous allons aborder le prochain match. Et match par match, Inch'Allah, on essaie de gagner le maximum de matchs possible. Oui. وصحابي زادة ما ننساوش معناها يعاونوني برشا ومعناها جوار من غير جروب ما نجم يعمل شيء معناها توسا سي غراس ا وان شاء الله نرجع رابيدمون ونكمل هكا رابيدمون جيست اول عليك طمن على صحتك كتفك لاباس صافا لاباس ما سي اون لوكساسيون دونك جو فير لي سوان نيسيسير وان شاء الله نرجع فيسا.